Jani Marko, šta ti sad trenutno radiš? Ništa, vozimo se u cuk malo i pijemo Desperados. Stavi da se vidi značka. Čekaj pa da nas zranimo. Doja je, bit će doja. Cela atmosfera je doja. Da, vozimo se u vozu. Idemo sad malo, Desperados, idemo u život. teramo silu. A to, brate, mi sad pijemo ovdje zato što je to po zakonu tako. To tako treba, brate. U Nemačkoj je po zakonu da se pije pivo u vozu. Koje ti hoćeš. I za to, da mi ne ispadnemo kreteni, mi smo uzeli pivo da pijemo u vozu. Znači mi to ne bi radili, nismo mi kreteni. Sad idemo da teramo silu. Gdje idemo sad, kako se zove? Idemo u P1 tamo gdje idu zvezde, ono. Možda će bude Prominenti. Možda će bude tu Britney. Ili, ne znam, možda Rihanna bude možda. Sido isto, moj fan. Sido, hoće. Sido, si da repe tu malo, ali mi nismo baš toliko, mi slušamo ipak nešto Mi se opustimo, brate. opušteno. Pijemo Desperados. Živjeli, brate. Živjeli. Lepi ovaj život, jebi. Taki smo ti mi. Gdje smo ti mi, vraćamo se ujutru U 6. 6, idemo after party. O, idemo u Milšpa. Ne znam se, idemo po Bombarevića. Bombarića. Idemo u Milšpa. Do 11. Da, bre. Pravimo tromfuzije. Tjena! Šta će praviš, brate? Pravim tromfuzije, bre. Lele Marko, šta si to uradio? Sam pravio tromfuzije mnogo. Ovdje će me isteraju sve. A ti si taj samo iz drugog lokala? Da, ja sam taj, samo iz drugog lokala sam O. pa ti ne znaš. Da, pa dobro. Rođena braća Teki. Da, mi smo rođena braća Teki. Prekidaj to više. A i vi ste čuli? I mi ga tražimo. Mi ga tražimo. I našli smo ga.